Akal malolo, ta' buru. Di-budi nèka pamolè, toron bi' kaulâ, "Ampon, Lè', sambi polè, pon." Ya, alhamdulillah. Sè dâpa' ka roma. A-TikTok jin apa? Duh, dâpa' ka romana. Tratata, tata. Dâpa' ka romana, embu'en. Ngocèk. Cèngèng. Pangoca'. Cabbhi ka lakèna. È dimma, Bu'? Ya, anona kompor gas. Kabhuru sè amaèna TikTok, pas ngoca', "Adâ', Bu'." Jhârèng embu' ghi' buru kosè nyama. "Adâ'." Payon tarè. Pas bâdâ cabbhina. Pas ngoca', "Ya, adâ', Na'." "Apa, Bu'?" "Matana apa, rè?" Bâdâ tadâ'? Iyâ, kok. Arapa jhâ' ngoca'? Arèya apa? Ta' la bhender. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong majlis keluarga Dâlem Kembhâng, ajunan sè molja Kiai Haji Ma'lum Ma'mur, sadhâjâ majlis keluarga Pondok Pesantren Sumber Baru nèka. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja sadhâjâ dewan guru dâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Sumber Baru, sadhâjâ seppona dhisa, sadhâjâ wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni, simpatisan Pondok Pesantren Sumber Baru, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è arè mangkèn dipertemukan, èpatapangghi, ètakdir, è tempat, è dâlem, è Pondok Pesantren Sumber Baru, dalam rangka acara pengajian penutupan Haflatul Imtihan, I'lan dan Wisuda Madin PAUD MI, SMP, dan MA, sekaligus lepas pisah guru tugas. Samoghâ'â para rabu kaulâ ajunan sè hadir kompak, sampak, sregghep, dhâddhiyâ sabâb na' potona dhâddhi orèng molja. Na' potona malar moghâ dhâddhi orèng sè manfaat èlmona. Anapa kaulâ ma' mator sapanèka? Kaulâ pernah mangghi neng Tafsir Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali maksodda, andi' tarètan nyamana Ahmad Al-Ghazali. Dhika menjadi orang besar, menjadi ilmuwan, orèngnga kennal ka Allah, saleh, bagus secara ritual, bagus secara sosial, Ka'dinto ternyata sè pas dhâddhi sabâb dhi dhâddhi na' poto sè bhâghus, lambâ' bapa'an ka'dinto, abana beliau panèka atapa, atarakat yang secara kasat mata ta' peddhâng atarakat, tapè ternyata ka'dinto aropa tarakat. Polana napa? Istiqomah. Napa sè istiqomahaghi? Pola mè' bisa ètèro, èngghi, ècarèta'aghi, ya. Abana Imam Al-Ghazali atau Muhammad Al-Ghazali, ka'dinto para rabu mènabi bâdâ ta'lim, majlis ta'lim, can orèng mangkèn. Ka'dinto para rabu selalu hadir istiqomah. Bilâ bâktona ka'dinto arè Ahad pangajiânna, maka kalakowan sè Ahad ka'dinto ampon èropel sèttona. Polana hadirrâ ka pangajiân Ahad. Bilâ ampon èlaksana'aghi pangajiânna, maka ka'dinto para rabu pasèra saos sè morok. Bhâghus dâri karangan masyayikh maupun habaib, jhâ' sakèng istilana mangkèn. Mon lambâ' adâ'. Ètopa èangka' tanangnga. Ya Allah, dhâddhiyâghi ana' abdhina paalèm kadhiyâ sè morok panèka. Amin, ko' acarèta. Kor la bâdâ apa amin, mon, Bu? Lu marèn. Iyâ, kè, mon ta' teppa' ka kennengnganna, ro. Makè dalil mon ta' teppa' ka kennengnganna, ka kamma. Ta' abhâjâng sobbhu, wah, dalil, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah itu tidak pernah memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Ko' kèng ta' mampu, bo. Makè tao ka dalil mon ta' teppa' kennengnganna. Ma, nang, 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 ghâllu. Marèna amin, ghulâ san la nyoro amin, mèyan buru amin. Nang, nang. Pon, èdingngaghi ghâllu. Dhâddhi, kemma sè neggu' son. Jhâ' bâu-bâu polè, Ka'. Biyasa, Ka'. Dhâddhi para rabu, nalèkana èangka' tanang ka'dinto, pas mator mandhâr moghâ ana' abdhina ghu'-lagghu' alèm kadhi orèng sè morok ka'dinto, jhâ' dhi amin. Arè ghun carèta. Ka'dinto ternyata para rabu secara kasat mata, peddhâng ka mata, beliau ta' tarakat. Jhâ' ghun entar ka'-kangka'. Bilâ bâdâ rèng morok, èangka' tanang. Lagi. Ghi' buru Ra Sofi, abu-dhâbu, angka' tanang. Mandhâr moghâ ter alèmma padâ bân Ra Sofi. Iyâ, iyâ, jiyâ bhender. Ghâruwa è kèyaè sadhâjâ è lao'. Lao' sè. Ghâruwa è kèyaè sadhâjâ, angka' tanang. Mandhâr moghâ ana' abdhina alèmma padâ bân è kèyaè sadhâjâ. Yâ, iyâ. Pon, marè, marè, marè. Kalakowan kènè' tapè kontinu otabâ istiqamah, ka'dinto para rabu bhâkal abuwâ karomah. Tapè mènabi kalakowan rajâ, bungkol, ghèng ta' istiqomah, maka ka'dinto para rabu ghun abunto' tèkos. Bârâmma ngono tèkos. Rajâ dâ'-adâ' dâ' budina gini, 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 padâ sakalè. Padâna, wahai para majelis muslimatan, agam seragam. Dâ' emma', ampon, Bu. Ko' ma' lebur. Akaton paut polè. Arèya mon muslimatan. Èsoro entar pangajiân, agam seragam, poko'. Numpa' pickup. Sampeyan. Ternyata memang bahagia tidak harus mahal. Ta' iyâ. Jhâ' rèng numpa' pickup terasa Alphard. Allah. Ter barokah, Bu. Sapa? Menjadi amin. Dhâddhi, sampèyan èbâlâ'âna cara ibu lagi. Nèka mingguan napa bulanan muslimatna? Hah? Satengnga bulan, berarti sabulan du kalè. Ya. Duh, makè tang emba seragam ghi, wah, kana. Allah. Ma' tega orèng èpaseragam. Lakè'an nèka anu kèya, majelis taklim kèya nèka. Alhamdulillah, ngghi. Iyâ, dinah ko' ta' terro tao nyaman, pokok majelis taklim. Mon anu, nyaman rèya cem-macem, mon Al-Hasanah, Al-Abror, Al-Badar, apa, ya. Pon nèka nè, majelis taklim nèka. Sampèyan sè bilâ entar bân minggu, otabâ bân satengnga bulân, angka' tanangnga, paistiqomah paèntarra. Nèka para rabu makè nè'-kènè' kor istiqomah, èangka' tanangnga mènangka parnyo'onan dâ' ka Junanèpon Allah, ghu'-lagghu' bhâkal abuwâ na' poto sè bhâghus. Anapa ghulâ ma' mator sanèka? Ya, bhârengngaghi. Ghulâ manjhengnga. Lè padâ bâdâ lakona makè tokang syuting, jâ. Iyâ, makè sapa tao mon ghunju' toju' dâ', jâ. Wah. Dinah ma' manjheng ko'. Para rabu, Ibnu Abbas adhâbu. Abdullah Ibnu Abbas adhâbu. Sapopona Nabi Muhammad. Dengngaghi. Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bimauti ulamaiha wa fuqahaiha wa ahlil khairi minha. Rosakka bhumè panèka. Wa qillatu barakatiha, bân sakonè' barokana bhumè panèka ètandhâi kalabân bimauti ulamaiha, sabâb sèdhâna ulama sè bâdâ è bhumè. Wa fuqahaiha, bân ahli-ahli aghâma sè bâdâ è bhumè. Wa ahlil khairi minha, bân jhughân bilâ sèdhâ orèng-orèng sè bhâghus bâdâ è bhumè. Ka'dinto dhâbuna Ibnu Abbas. Dhâddhi mènabi ulama la bânnya' sèdhâ, ahli aghâma la bânnya' sèdhâ, orèng ghus-bhâghus la bânnya' sèdhâ, ka'dinto karè rep-ngarep, karè adhâ'-dhântè', bhumè bhâkal ancor, bânnya' musibah, makè ta' ancor, ta' patè bâdâ barokana. Pèssè ghun karè monyèna, kèng dâ' ollèna. Bâdâ tadâ'? 10 juta. 20 juta. Kèng dâ' ollèna. Ghâbây apa rèya? Mon ghun tao ngèdhing monyè malolo. Adhu, padâ bân rèng binè', engko' ngènèng arisan, Mas. Aghellâ' malolo, pola ngènèng arisan 30 juta. Makè dâ' orèng la aghellâ' malolo. Tanya'aghi bân sè lakè', "Apa bân ma' aghellâ'?" "Ngènèng arisan." "Bârâmpa?" "30 juta." "Jhâ' ngabhunga, otangnga 50." Ghun karè monyèna 30 juta. Ternyata ghi' korang 20 juta. Bhender. Sakonè' barokana. Kalabân napa? Sèdhâ ulama'an, sèdhâ ahli aghâmana, sèdhâ orèng ghus-bhâghus. Mon na' potona sampèyan dâ' budi dâ' sè bhâghus, yap-sèyap sè kiyamat. Maka dhika pentingnga adhâddhiyâghin ana' poto kaulâ bân sampèyan orèng bhâghus. Mas Nawawi Abdul Jalil sèdhâ. Ècurigai wali kutub. Ndhâr moghâ bâdâ sè wali-wali nèka. Din, makè ta' kutub jhâ' abdal bân. Mon kaulâ la lambâ' wali. Morèd. Wali morèd. Wali santri, lambâ'. Ya, mon walina Allah. Nah. Ghi' dâ' nabât. Pan. Lanjut, ghi. Dâ' remma sè terro andi' na' poto bhâghus. Terro tawa? Tong, jhâu-jhâu dâri tempat pendidikan. Nèka, pon. Lembaga pendidikan. Wa', molaè dâri MA, Madin, PAUD, tao ka Madin? Apa? Hah? Ta' tao, kok. Apa Madin? Madrasah Diniyah. Ta' tao kèra, jâ. Dhisa napa, kan? Hah? Bâlângan Dâjâ. Wahai rèng Bâlângan Dâjâ. Sampèyan pernah ngèdhing kabhâr sakola rè-sorèna? Iyâ, jârèya la. Ta' Madin. Iyâ, padâ bân dâ' iyâ, ro. Torè maca sorat Ikhlas. Napa kè sorat Ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allah, qul hu. Dhâddhi ta' tao enten mon sorat Ikhlas, mon qul hu tao, mon Madin ta' tao, mon sakola rè-sorèna tao. Nèka la buru ngartè. Tell me, bân, Bu', tellat mikir. Marè dhingngaghi, Madin, PAUD, PAUD. Ka'dinto bânnè sakola'an, nèka nyamana ponapa? Pendidikan di luar sekolah, mon PAUD panèka. Èngghi, jhâ' ghi' ta' bânnè bâktona sakola jârèya. Omor bârâmpa, Bu? Kan mangkana ghuruna bu-ibu. Polana sè èyurus ghâruwa but-jhâlembut ghâdhâ ghâruwa. Oh, mon pa'-bapa' ta' bisa mèrèng makè lè'èrra. Mon bu-ibu kan open, jhâ' kalowar. Jhâ' mè-rammè. Ayo, Na', ayo, Na', ayo, Na', teppo' rukun iman. È dimma bâdâ iman, bâdâ teppo'. Yâ, polana na'-kana' kènè' sè èajhâri, yâ, masa bermain, èajhâk bermain. Teppo' rukun iman. Mon neng hadis ta' kèra nemmo sal-sal. Mal iman, teppo' rukun iman. Adâ. Nèka na'-kana' kènè' nèka bhâghus bu-ibu, ta' ghi? Mon ibu, oh, mon bapa', mèrèng. Mèrèng. Hah? Mèrèng. Ta' stres mon binè'an. Ma' stres, jhâ' ngaghâ' lessowa ngajhâr neng kellas, arojhâk. Wali murid maso' ka dâlem kellas, pangoca', "Peddhis, Bu." Èngghi. Ghâmpang, Bu, torè. Persis bhâreng rojhâk. Paghi' janjian, "Empèyan lagghu' ghi' nyambi pettès, kowa." Bâdâ tadâ'? Sè Ghulâ mokka'a songko' empèyan mèlè ngatè psikologi. Psikologi pendidikan. Apa sagi? Dhâri nèka nè. Dhâri loro sèlong, ghi. Nèka èbâgi tello'. Srèt, otak kanan. Srèt, otak kiri. Sè loro sèlong, otak tengnga. Otak kiri, urusan tong-bitongan. Bâ'na jârèya, Bu. Mon lè-mellè coba. Bârâmpa jilbab? 150, 70. Bitongnga bânnya' ghâllu. Kan malarat sè sadhâka. Padahal matematika rè bâdâ tello', Bu. Ghulâ ta' abhânta ka sampèyan. Neng, neng, aroko' la. Abhânta bân sè nèng-konèng. Jadi kaghi. Matematika bâdâ sèttong, bâdâ matematika eksakta. Sèttong tambah sèttong, duwâ', duwâ' tambah duwâ', empa', eksakta gitu. Empa' korang empa', tompes. Bâdâ matematika psikologi, matematika psikologi kejiwaan. Empa' tambah sèttong sama dengan sèttong. Ma' bisa, bâdâ empa' orèng tako'an ka din-dâddin. Tatemmo bân rèng sorang padâ tako'an ka din-dâddin. Ajârèya makè lalèma' hakèkatta rèng sèttong bângalan, makè lalèma'. Ma' bisa, mon lèbât pèngghirra kobhurân, buru sèttong, buru kabbhi. Bâdâ matematika nyamana matematika Rabbani. Napa matematika Rabbani? Sèttong tambah sèttong sama dengan 700. Bâh, ma' bisa. Bâdâ orèng sorang, orèng palènga'an dâjâ. Makalowar artana è jhâlân Allah sè sèttong, dhunnyana sèttong, pakalowar ka sèttong, è jhâlân Allah sè sèttong, padâ bân andi' sèttong bighi. Sèttong bighi tombu pèttong bulir. Bân bulir tombu 100, 100 kalè pètto', 700. Sèra sè adhâbu? Allah, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Nèka otak kiri, otak kanan, arèya. Halo. Bârâmma, mon napa rèng raddhin? Menyenangi keindahan. Yah. Mon bâdâ rèng raddhin jhâ' pas kalowar ayat, jhâ', "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Colo' bân mata ta' sesuai. Pas bâdâ sè ngabâs orèng binè' raddhin pas ta' kèdhep sakalè. Pas èkoca', "Ma' ta' kèdhep?" Mellè ta' maso' pandangan kedua. Bârâmma? Pandangan pertama itu nikmat dari Allah, pandangan kedua itu azab dari Allah. Dhâddhi ko' ta' kèdhep sakalè, mellè maso' pandangan pertama. Mon nèka, abâs, sè loros, sret. Nèka nyamana otak tengah yang mengatur konsentrasi. Dhin rèng binè' lebbi tebbel katèmbhâng dhin rèng lakè'. Dhin rèng lakè' tèpès. Buktèna apa? Mon ngalakonè sèttong kalakowan, sèttong saos, èrok-èrok, ghighir. Bhender? Makanè mano'en. Srit, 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 srit. Pas ana'na dâteng. Dimma tang tas, Pa'? Langsung aghigir. Sapa sè asakola? Ta' toja' rèpot, Pa', ya. Apa sè? Ghânèka nyaman teppa' ka eppa' sè èjhâk ka bu-obuna mano'en, dâlla ghighir ka ollèna mano'en. Akopa'. Mon rèng binè', jhâ', tebbel liyana. Bân-ngembân, nyosoè. Aghuring tempe, ma' ta' kotthon. Arè. Arè cekka'. Ghuring tempe. Apa dhân rowa? Jhâ' rèng ngajhina ghubung-kembungan. Arè, dâ'iyâ mara. Ghuring tempe. Sakejjhâ' aghi' ana'na sè terakhir pas ngoca'. Ana' sè di attasna nèka pas ngoca', "Bu, cukemmi, yu, des." Mara la. Dâteng polè sowara bâkranyèngan. "Bu, kopi dua, Dut." Ma' bisa. Sakejjhâ' aghi' dâteng polè ana' towan-towan. "Bu, sangona, ya." Ngala'i berangkas. Mangkana rèng binè' pas ècèpta bân Allah lebbi cerèmè tèmbhâng rèng lakè'. Arapa? Polana ngembhâna ana', mendidik ana'. Na'-kana' kènè' mon abhânta, mon ta' ghâlâ dâpa' ka ramoghâ sènga' ta' marè. Sapa jâwâb mon bânnè embu' sè cerèmè? Lèbât pèngghir kobhurân, atanya ka embu'na, "Aro apa, Bu?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu?" "Iyâ, bâdâ rèng matèna, Cong." "Ma' matè, Bu?" "Iyâ, mon ta' matè, kembhâng posana." "Sapa, Bu, sè mamatè, Bu?" "Allah." Jâwâb, ghi. "Bâdâ dimma Allah, Bu?" "Yâ, jâwâb, ma' ghi' ta' tao." "Mayu, mon mellè pentol." Coba mon eppa'an. Lu èdingngaghi. Mara mon eppa'an. "Aro apa, Pa'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Pa'?" "Ah, bâdâ kocèngnga, Cong." Para' mèrèng mon dhâddhi. Mangkana bâdâ ca'-oca', "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abadan." Na'-kana' kènè' mon èpassra'aghi ka eppa'na, ngastètè, tako' ta' abit odi'. Mon bu-embu' mangkèn lem-malem. Bâdâ iyâ. Ten, bu. Pol duwâ' pagghun nangès, ghi. Senjata terakhir, yâ, Col. Pa', bâdâ baong, bâdâ baong. Ghâllu, Na', bâdâ baong. Eppa'na jâgâ, wah, bâto. Wah, baongnga dâteng. Si, kopa meron. Orèng lècè' pamolè. Kènè' coko-cobaan towa. Sèngko' ta' lesso. Èkopaè mon ollè ta' dhuli toron. Paghâbây apa rè, sabbhâr. Arè bâdâ hadiah marèna. Bo, ma' ghenna' bân panyèramanna bhâghus. Mèlè nemmo, boy, ya. Ollè lè Sofin. Ma' la bâdâ. Dhu, aghellâ', aghellâ'. Dhu, aghellâ'. Anèka berarti lembaga pendidikan ka'dinto luar biasa. Bânnè ghun morèd sè bherri' hadiah, ma' eppa'na bherri' hadiah. Luar biasa, moghâ dhâr sajân barokah. Jadi maklum sampè' lanjhâng omor sehat wal afiat. Iyâ, iyâ. Iduh, amin. Jhâ' dâ' iyâ mon èrè-bherri' amin. Coba soro nyombang. Duh. Ya Allah. Sombhâng la bâdâ empa'. Tong, bâdâ sè nyombhâng pèssè. Bagus. Dua, bâdâ sè nyombhâng tenaga polana ta' andi' pèssè. Bagus. Tello', bâdâ sè nyombhâng bhânta. Abhânta mon ollè ta' nyombhâng. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Acatang. Imtihanan. Kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Ètanya'aghi, ma' ta' nyombhâng kakè ghun nyoro mon. Engko' rè motivator. Bapa motivator, tokang sotthok. Mon sè sotthok la mangkat, paghi' nyotthok ka malolo. Arè bagus, kèng bâdâ sè terakhir sè ta' bagus. Napa? Nyombhâng manglo. Manglo. Bâjâna lora arè bânnè dâ' iyâ. Arè apa tuh? Iyâ. Pon dâ' iyâ, dâ' iyâ, mangkè sapa tao. Bhender. Bah, sampèyan marèna molè kaulâ. Dâ' remma pidato Kè Musleh? Ta' cocok. Arè nèng pidato rè kodhu dâ' iyâ. Mara, mara. Monggâ, tè. Sèngko' ta' ngètèk, ngara. Ngètèk. Sampèyan sèngko' ta' berrâ' ngurus madrasah. Wuh, berrâ'. Santrè. Wuh, berrâ'. Santrè binè' sè agam seragam. Duh, duh, monon, duh. Allah, sampèyan tao ècompo'. Mon ta' èbâghi molè, mon sampèyan ècompo'. Mon ta' èbâghi molè, molèya ta' èbâghi bi' ghulâ. Iyâ, samaput. Iyâ. Mara, bân, ngako, bân, ngako, bân. Samaput, Pak Likman ghelli', Pak Likman. Èduwâi èngakowi ruqyah. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Jhân mandhâli. Wah. Ghulâ ghellâ', ghulâ apa ya, ghulâ. Ko' lakon engko' lembut. Iyâ, matawa ya ghulâ. Engko' la molè kakè ghi' mangkat. Iyâ, mon bâdâ santrè mangalajân dâ' iyâ, tara telpon bi' ghulâ. Hah? Nyarèyaghi nomor telpon pan. Padahal ta' telpon bi' ghulâ. Apa, ko' la marè abhâjing ghi' co-kocowa. Telpon ghulâ. Nèka, ana' nèka, Pak. Nèka, ghering nè. Konè', pon. Ta' rèng jân lèrè. Lah, iyâ. Akal malolo, tanggung. Di-budi nèka pamolè, toron bi' ghulâ, pon, lè semmi polè, pon. Ya, alhamdulillah. Sandhâ bâ' ka roma. A-TikTok kejjhina, Pak. Duh, dâpa' ka romana. Tratatatata. Lesso ka santrè mangkèn. Aduh, mon lambâ' santrè, jâgâ bârâ'. Neng-enneng la. Mon satèya, jâgâ bârâ', pangoca'. Bâdâ apa bârâ'? Aduh, aduh, mau menengah tobat tadi gini. Ayo, buat. Wo, ta' stres. Buru. È compo' ghun ngurus rèng 180, ghulâ la èpamèrèng makè compo'. Nyanè' binè, "Asalèn, huh, ta' jhâ'-po' jhâ'." Mèkkèr, dâ' remma. Nyok-nyok. Sampèyan mabella nyala'aghi kèyaè. Aduh. Pelengngen. Mara ngajhâr wè sakejjhâ' wè. Ngajhâr, si. Ghu tao jhâ' bâdâ pangajiân. Asik. Aro, ama tao, kok. Jhâ' ta' tao, jhâ' bâdâ engkon. Aro, yâ, la kalowar kèya. Iyâ, tao, nah. Nah, wa, aro, aro. Arè dinah, lè tao jhâ' ana'na lap-helap ka rowa. Dinah. Iyâ, dinah, nah. Iyâ, dinah, mangkèn ngoca' helap. Padâ remma ta' iyâ ghuru dâlem kellas. Na'-kana' kènè' ghighirna. Ghighir sakalè. Bâdâ lembut. Aro. Aturraghi dâ' pangajiân. Dinah, toro' jhâ' ghighiri. Malè tao. Pelengngen sagam-saragam. Aro bânnè ghighir. "Jhâ' mè-rammè kana'," pangoca'. "Jhâ' mè-rammè kana'." "Iyâ, Jang, jhâ' mè-rammè." Paghun rammè. Morèd nèka sè ta' pèlak bâdâ tello' B. Tong, budhu. Duwâ', budhu. Tello', budhu. Sèttong, budhu. Kèng jhâ' ghir-ghighiri makè budhu. Toron. Budhu nèka jârèya kèng kadhâng dâri bibidhâ. Abâs, wa, sapopon, wa, ngènè mènta pelajar ollè hadiah, abâs, abâs, abâs. Kakè majâ budhuna, ta' ngènè apa sakalè. Tako' pahanan, wa, ngoca'. Makè bâ'ân, Bu. Bâdâ kadhâng budhu nèka, maaf, bhâsa kaulâ bâk roco, kèng ongghuwân, bânnè dalil kaulâ. Napa? Na'-kana' nèka budhu kadhâng sala adun. Sè lakè' parappa'na ta' patè konsentrasi, sè binè' ta' konsentrasi. Apa nyemma', nyemma', dhâddhi, Pak. Lha, jârèya pas dhâddhi ana', ngèdhâ'ân kaulâ, Bu, apa sakè'? Apanan ngèdhâ. Bâjâna ngapallaghi ro absen ghi' ta' dâpa', lha jârèya la maju kadâ'. Bâh, ma' maju apa, Nyong? Teka sanèka ta' kèra apal, kan? Daripada remma mola sing. Bâdâ, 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 kan? Arè. Ibu ta' wali ngarapo. Padahal kaulâ padâ ghuru diniyah ghi. Jegghut kaulâ andi' morèd kadhâ' nèka. Èngghi? Bâdâ budhu. Apa budhu? Lambat sè pasakola. La jhâ'-rajâ'ân kadhibi' lem kellas. Tako' kabbhi. Pettol. Pentol. Patè' bherri'na bân kancana. Pentol. Adâ' sangona kancana la èghilir. Jadi, budhu. Budhu. Sè rèwèdhân polè napa? Budhu. Pènter mon pènterra, cerdas mon cerdassa, sè ta' tomaso. Yâ, èntam bi' ustadda. Ta' pongghâ'â bi' engko' bân. Bân abit ta' maso'. Apa, yâ? Ngandhi, yâ, ta'? Bâdâ. Ustad apa posa? Tadâ' morèd dhâddhi. Pak beri kebijakan, naik bersyarat. Sella naik bersyarat, Pak, baik kepayan. Kipa, ghâbây kipa nè, arè, mon engko'. Mangkè ta' tomaso'. Ongghâ, iko. La, jârèya sè budhu asal sèttong, dâ' budi mangkè lèma', bâdâ sè ghâdhâ jârèya. Anapa? Terkontaminasi. Capo' virus. Jelas? Sènga' mon è madrasah, boleh minta tolong. Wali santri, wali murid, bânnè namong sanggup untuk kerja sama, tapi ayo kita harus siap sama kerja. Paham? Bânnè ghun kerja sama, tapi sama kerja. Dina, makè bâk budhu, yu, yu. Makè bâk budhu ana'na sampèyan nèng è pondhuk kantos tèghâl, jhâ' ghir-ghighir malolo. Du'aaghi. Du'aaghi. Ghi? Dhâr manfaat, dhâr barokah. Oh, la sanèka, wan. Ollè soghi tonju'a. Èngghi, sampèyan tonju' ghulâ manjheng. Kèng ghulâ anapa ma' manjheng nèser ka sè nèser ta' ngataowè. Polana ta' komunikatif. Pon, lanjut. Para rabu, khusus pendidikan, ghulâ mator ka panjhennengngan. Sa'at mangkèn nèka na' potona kaulâ bân panjhennengngan dipaksa untuk menjadi orang tua dan dewasa sebelum waktunya. Mon lambâ' empèyan ghi' in-maènan è kanto, ghi' na'-kana' kènè', seppo-seppo nè. Bilâ la sakolana kellas 6, ghi' pangataowanna 6, pon. Bilâ na'-kana'an nèka kellas 5, berarti mangkèn napsona kellas 5. Kèng mon mangkèn laèn, pon. Na'-kana' kellas 5 napsona SMP. Na'-kana' kellas 6 napsona SMP. Enga' lambâ' empèyan, makè amaèn tan-mantanan lakè' binè' sabâ' nèng è sabâ. Jhâ' ta' mabâdâ remma jhâ'. Apa mon sè dhiyâ jhâ' di-odiyâ. Ghemmet. Napso tèngghi, pon. Anapa? In-maènna la ta' padâ. Mon lambâ' ta' patè bâdâ napso karna in-maènna napa? Lèkèr. Bhâjâng. Mon andi' pèssè. Mon ta' andi' pèssè, tana èkemmè ghâbây jhân-jhâjhânan. Enga', enga', ghi. In-maènna ghulâ lambâ' ghi. Enga' ghi, Pak, ghi. Palèng jhubâ'ân in-maènan lambâ'. Napa? Cong-koncong kunci rowa. Haram bâji' kèdingnga. Ècorèk. Cong-koncong kunci, kuncina lo'-olowan. Ayo, ayo. Bhender, bhender. Arowa bâdâ kalimat terakhir sè ta' lebur. Narasi terakhir. Napa? Jhung mekkaran, jhung bâbâ'ân. Apa rè jhâ' Sala ècorèk paghi' bâdâ nyanyina, Bu. Jhung mekkaran, jhung bâbâ'ân. Ta' lebur, jhâ'. Mangkana malambâ' kenakalannya ta' patè sara. Napa kenakalan dâ' lambâ'? Nyèyora orèng patoron. Mon bâdâ ghun-tèghun, nyèyora orèng patoron. Kèng mon mangkèn, bânnè nyèyora orèng, paraban èkentèng bân na'-kana'. Duh, jhâ' na'-kana' mangkèn. Mangkana torè, ghulâ bân sampèyan mangkèn, ghulâ mènta tolong. Torè, bilâ èsabâ' nèng dhunnya pendidikan è ka'dinto bâ' è pesantren, bilâ palèman è compo' jhâ' sak-rosak. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Kadhi ponapa bangunan nèka terro dhuliyâ marè, mon sampèyan sè abângon tapè ternyata orèng laèn sè marobbhu? Nèng kanto èajhâri bhâsa sè sabbhâr, bhâsa sè alos. Sampè' mon bâdâ bu' nyaè dâlâ nèng sanèka, "Ka'dinto." Iyâ. Ngoca' èngghi bâdâ aèngnga, "Aèngghi." Bânnè èngghi, aèngghi. Bâdâ aèngnga. Ghânèka mon nèng kanto. Dâpa' ka romana, embu'en. Ngocèk. Cèngè. Pangoca', "Cabbhi kalaghi, Na'." "È dimma, Bu'?" "Yâ, anona kompor gas." Kabhuru sè amaèna TikTok pas ngoca', "Adâ', Bu'." "Jhârèng embu' ghi' bhuru kosè nyama." "Adâ'." Payon tarè. "Pabâdâ cabbhina." Pangoca', "Yâ, adâ', Na'." "Apa, Bu'?" "Matana apa, rè?" Bâdâ tadâ'? Iyâ, ko'. Arapa jhâ' ngoca'? Arèya apa? Ta' la bhender. Ghânèka para rabu sè ollè nèng è pondhuk bhâsa sè ghus-bhâghus. Lobâr. Bilâ atokar dâpa' ka pondhuk, pas ngoca', "Matan, ghi." Matan, ghi. Nyaè pas adhâbu, "Kurikulum dimma rè la matan rè." Bhender? Empèyan onèng anapa Nabbhi Muhammad ma' èsabâ' nèng Bani Sa'ad, sèngghâ sè nyosoè lambâ' nyama Halimatus. Bani Sa'ad ka'dinto berada di sebuah pegunungan terpencil. Ca'èpon ahli sejarah, anapa ma' èsabâ' Bani Sa'ad? Polana Nabbhi Muhammad ghu'-lagghu' bilâ ampon dibâsa bhâsa Arab sè èangghuy bhâsa Arab fusha. Karna bhâsa Arab yang asli bâdâ è sa-dhisa. Mon nèng è kottha rosak, maghi bekkasan. Ayo, bhâsa Madhurâ apa mon è kottha? Kemana situ? Apa kemana situ? Dâteng dâri mana situ? Bhâsa Madhurâ apa? Sè bâdâ è sa-dhisa sè cè' alossa. Conto, Dhemmabu, mon Dhemmabu alos ghâllu. Abdhina mènangka parèntèng tèngka è pasemowan molja paghi' lagghu samangkèn ka'dinto. Can ghulâ mèkkèr, "Arè ko' mon pas pidato kadhâ' rèya, bânnè ghun orèng sè ta' ngartè, makè engko' ta' ngartè kèya," can ghulâ. Dhi-budhina jhâ' rèng la ta' tao abhâsa, bhender? Pas soro ngonjhâng kèyaè. Ongghu bâdâ rèng ngonjhâng ghulâ ngoca' sanèka, ghulâ ta' bhâi-ghâbâyâ. Kodhu ka tèmor, yâ. Èdingngaghi. Tapè sè pamator, napa? Ajunan terro ngonjhânga abdhina. È bâktona ghânèka bâdâ Ra Nonong. Ra Nonong nèka Ainul Yakin, pottrana Kè Abs Basyir Abdullah Sajjad dhu ghulu, alabât ka roma, embu' ghulâ matè. Pas adhâbu Ra Nonong, "Pola kèng ta' onèng abhâsa ka'dissa' èngghi, Kè." "Bânnè pola, Kèyaè, pajhât ta' onèng ka sapa, Kè." Ampon, ampon ghulâ la ngalaè, tangghâl bârâmpa? Ollè bâllung bulân mangkat ghulâ. Kèng ghulâ ghi' ngèssè'è Mekkasân, jhâ' ghânèka bâk jhâu ka dâjâ. Kèng ghulâ ta' ngabâlâ polana syuting. Tako' sè nyongngo' YouTube, apa teppa' ka jârèya. Ampon, mangkat. Dâpa' ka Pakong, ghulâ telpon, yâ, èdingngaghi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kè Musleh?" "Èngghi." "Abdhina dâpa' ka'dimma?" Ajâwâb apa rè kok? "Abdhina dâpa' ka'dimma?" Dhâddhi bi' ghulâ pas èangghep aèng nèka. Nèka kan sekuades. Kèng can rèng kanto pagghun akowa. Dinah makè sala, sè pentèng ngartè. Dhâddhi bi' ghulâ èjâwâb sala, sè pentèng ngartè. Ghulâ pas ajâwâb, "Ajunan dâpa' ka Pakong." Iyâ. Yâ, yâ. Akhèr, alhamdulillah. Pas ngoca' sanèka neng telpon. "Sakalangkong, Kèyaè." Ah, kèng ghulâ pas pelengngen. Arè sè ghilâ sapa rè tadi? Mangkana binè'an, Lè', santrè binè'. Ndu', nondu'. Mara èdingngaghi, jhâ' ra'-bârâ' ka èlong, bân. Ko' ta' kèra terro ka bândhâ. Kènè' ghâllu. Jhâ' rèng santrè mangkèn, jhân cèt-pocèt èngghi. Èngghi mon embu' kana gujru. Makè noko la rowa ma' kaèn padâ kèr-pèkkèran. Kèng lambâ', ta' lambâ'. Lè', embiyan, bilâ neng pondhuk, ajhâr bhâsa sè alos. Ghu-lagghu embiyan mon alakè, mon bhâsana alos, makè la tokar bân ana'na èangghep abâ-grembâ. Bâ' ta' iyâ, yu. Ra, èdingngaghi. Anapa, Lè', embiyan, Lè', ka ghulâ, Lè'? Pegghel. Can sè lakè. Sè binè' pas ngoca', "Jhâreng ajunan malolo nget-nengnget." Yâ, lebur. Allah. Duh. Allah. Kèng dârâ bâ'-bâdâ. Jhâ' tang andi' tadâ'. Buru. Iyâ, jhâ' rèng ghun anu, rè, curhat roko'. Curhat dong padâ. Dhâddhi, ajunan malolo nget-nengnget. Aro bân ana'na sanggup abâ-grembâ. Apa ummi ma' abâ-grembâ? Padahal atokar. Mon sè bâdâ, bâ'na. Anapa, Lè'? Anapa? Enten embiyan anapa? Anapa? Ana'na pas ngoca', "Komat, Lè'." Apa polè sabâgiyân rèng sè dhisa, Lè'? Arapa bhândhi? Arapa, Dul? Siti bâdâ, Dul. Arapa, Dul? Enjâ' kakè ngoca' apa, Di? Ngoca' apa, Dul? Ana'na pas ngoca', "Wa', Siti bân Dul." La tokang. Nèka bhâkal dhâddhi ana' sè broken home, broken heart. Sè engko' ta' tao dhi' ngomong kènè. Broken heart, ancor atèna, ancor romana, dhi-budhina, ta' pernah è romana. Maka kamma, kalowar, sè kalowar. Tapangghi bân lingkungan sè jhubâ'. Yang paling banyak berpengaruh terhadap tindak tanduk na' poto kaulâ bân sampèyan napa? Milieu, lingkungan, al-bi'ah. Bhâbhâghus, sè nèng orèng mon teppo' lingkungan jhubâ' ta' noro'. Ngapasa'an ri'-bâri'na rowa, sè ambu ta' rèng ghârâ-ghârâ kanca. Mayu mon ambu, yu. Enjâ'. Yâ, dina. Enjâ'. Ta' kèra temmo, enjâ'. Arapa? Enjâ'. Mellèyaghi bân ko' sè maju. Enjâ'. Mellèyaghi roko' ko'. Enjâ'. Arapa bân matandhâ? Ko' tako' dhusa. Bengko sè nangghung dhusana. Mayu. Yâ, teppa' ka orèng padâ ghendheng. Sè ngajhâk ghendheng, sè ajhâk padâ ghendheng. È dimma bâdâ orèng sanggup nangghung dhusana orèng? Lu jhâ' mèkkèr dhing dhibi' la pelengngen. Bhender? Tarèng mon aghâma sabellâ. Bâdâ baptis, bâdâ apa, ro? Pas bâdâ pembebasan dosa, dosamu diampuni. Bhender iyâ ma' kaèn, la èsapora, can. Can malaèkat tebbuk-tebbuk, ghânggo ghulâ. Jhâ' pamatowa, jhâ'. Iyâ. Paham, ghi? Pon. Dhâri ka'dinto, torè. Kèng mon asambhung bân ghuru, tatakrama asambhung bân ghuru, lebur ka ghuru, pabudhuwin orèng ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi orèng sè bermanfaat ka orèng laèn. Jhâ' ghi'-nyakè'è ka ghuru. Polana ghuruna sala, èsan-rasanè. Halo, mon sampèyan terro nyarèya ghuru sè ta' andi' sala sakalè, jhâ' mondhuk è dhâlemma Kè Maklum. Jhâ' ghuru ka Kè Maklum, jhâ' ghuru ka Nyai, jhâ' ghuru ka Ra Sofi. Nyarè malaèkat. Nabi Muhammad rowa ghuru ka malaèkat. È ka'emma, Gua Hira, nyarè bhâjudhân. Akanca bân olar. Setiap manusia pasti punya kesalahan. Karena bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Ta' iyâ? Bâdâ nyanyian rowa, rocker juga manusia. Yâ, bâ'ân ghulâ, kiai juga manusia. Kèng embiyan mon kiai sala sakonè' èrasanè, nèng embiyan padâ nombu. Kiai ta' entar ka kolom sakalèyan pas ngoca', "Tapè nangghâ', tapè ngatowaè, tapè ta' entar." Dhâddhi makè kiai mangkèn la ta' ollè songkan. Enga' ghulâ nè, paghârringa, musibah. Tapè nyangghu'. Tapè ta' entar. Mon bâ' ghulâ ngoca', mon ghâring. Lah nèka ghulâ setuju mon nga' nèka, lè. Mangkèn nèka bânnya' pangajiân mon ngonjhâng ghulâ, pas bâdâ foto nèng sèrèngèyan è budi. Neggu' mik. Aropa ta' dhing-ghântè orèng, kok. Ghulâ ghâring, pas mènta tolong ka Lè' Fauzan, jhâ' dâ-sèra. Pas ghulâ pas ngoca' sapanèka. Bâkkèlèn. Padâ pa' kanto. Ghighir orèng mon ta' padâ bân foto. Dhâddhi orèng la ta' ollè ghâring sakalè. Èngghi. Mangkana risiko. Ayo, lè-alè' bâr andi' jhudhu sè ghus-bhâghus. Sè lakè'an bâr andi' binè sè ghus-bhâghus. Bâr santrè lakè' binè, yâ pola mè' jhudhu ghu-lagghu kan padâ bhâghus, nyaman. Yâ, amin, arapa? Yang kènè serius, Ustad, lagi bâdâ sè ta' andi' rè laèn, yâ. Ustad. Ustad, Ustad. Ngabâs ka ghulâ, Ustad. Ustad, mara ra, ko'. Ustad, jangan terlalu ideal memilih pasangan. Sampèyan jhâ' ta' osa, ko' mon andi' binè kodhu glowing. Hafal Qur'an, pottrana kèyaè rajâ, akhlakka bhâghus, dimma nemmowa? Makè nemmo ta' kèra kendhâ'. Ih. Bhender? Ella la dat standar rowa bhâi la. Dhâddhi mon narè sè tadâ' aèbbhâ tadâ', "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng nyarè kanca sè tadâ' aèbbhâ sakalè, orèng rèya ta' kèra andi' kanca sampè' matè. Bhender? Sè binè' dâ' iyâ kèya, ko' ta' lakèya, mon ta' soghi. Terrang kèya, dâ' emma'. Nah, sabiyasa la. Tan, ter dhuli nemmo. Yâ. Kèng jhâ' dâ' iyâ monono, ta? Anu, jhâ' sanèka monono. Ta' nemmo, jhâ'. Nyarè, ta? Oh, dhâggi' padâ bân Sayyidina Umar, padâ orèng ngadhângan katon monono. Ma' dângan katon monono. Yâ, pola mè' padâ pèssè ghâggâr. I'lam anna as-sama' la tumtiru dhahaban wala fiddatan. Kèngaè, langngè' jârèya ta' kèra ojhân emmas, ta' kèra ojhân pèra'. Dhâggi' wahyu apa? "Allahumma in kanat zaujati fis sama' fa anzilha." Ojhân jârèya. "Wa in kanat fil ardi fa akhrijha." Mayyit jârèya. "Wa in kana fil bahri fa atli'ha." Putri duyung jârèya. Nga' palèngnga'an. Bâdâ ta' jâ-rajâ bhândhâr, ta? Nga' ghulâ nèka Jhâbâ Madhurâ, adhu, larang ka budina, haram, bâdâ kapatèyan mangkat polè. Satèya maghi bâdâ kapatèyan ghulâ ta' mangkat, kan? Arapa? Èlong tako' ècorot bi' Suramadu. Pan. Pokol 12, pon. 1 jam sudah selesai. Enjâ'. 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 Wa' kèyaè sè ngonjhâng neng-enneng. Bâ'en ta' noro'-noro' la towat ngono. Oh, engko' kèra-kèra bânnè kèyaè maghi bâ'-jubâ' bâ'na. Ègiri-giri kèta di orèng apa? Enjâ', kok toronna. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.